Ov, mbuo muoz-doic, naaiv yie mbuo maaih deix dungz nyei la'siangx mbungv daaih. Mangc gaax yie hnangv nor zoux nyanc oc. Ih hnoi naaiv gaengh duqv nyanc maaiz daaih aqv. Maaiz daaih liuz dangh yie opv zorqv nzauv gaax laapc nzauh nzengc nyei, opv jienv i hnoi buo hnoi liuz aqv, yie daaih zorqv daaih ziqv zin daaih ceix yie mbuo nyanc oc. Mangc naaiv oc, dungz nyei saeng mbungv. Hello, naaiv jaax yie ziux liuz zanc yie gaatv daaih yie nzaaux oc. Muoz-doic mangc jienv yie zoux jienv gaax oc. Yie nzaaux, yie nzaaux liuz yie gaatv daaih dangh yie aengx nzaaux zorqv wuom zuqc nqaai mingh naaiv. Saeng mbungv, rib, pork, pork rib. Mangc gaax oc. Ipv deix dungz nyei la'saengx mbungv daaih mangc gaax, kuv nyei fai hnangv nor oc. Muoz-doic mangc gaax yie zoux oc. Naaiv yie gaatv ziangx daaih mingh nzaaux daaih liuz yie mv buatc yie nzuqc aqv. Zorqv nzuqc biei hauv. Kuv haic oc. Daaih mbuo mienh naaiv daaih jinv lorz orv, kuv nyei orv nyanc hnangv. Kuv nyei orv naaic mbuo daaih mv nangh oix nyanc aqv oc. Mbuo gunv zoux gunv lunx aqv. Mbuo nyanc jinv kuv nyei, jinv nzueic nyei naaiv nyanc oc. Mangc gaax naaiv nzueic oc. Naaiv nor mbuo yie dapv jienv norm bunh. Naaiv janx gaatv daaih naaiv nqanx, yie nqanx naaiv butv horpc. Se maaih mueiz dieqc, kuv dieqc. Mbuo buatc mienh zoux hnangv, mbuo ganh mv duqv zoux oc, mv duqv ziqv, mv duqv zoux nyanc. Ih hnoi gorngv yie haih zoux duqv kuv liuz nor, da'nyeic nzunc mbuo muoz-doic daaih caux yie nyanc oc. Yie zoux seix ndaangc liuz daaih, kuv liuz daaih mbuo. Naaiv ih zanc naaiv gorngv mbuo paaix oc, paaix ninh nyei mv deix jaan naaiv, yie paaix daaih nor mbuo yie ziqv daaih nor ninh ndutv nzengc oc. Ninh ndutv nzengc nyei oc, nguoqv yangh nyei kuv haic oc. Ih hnoi hmuangx doic zoux gong nzuonx daaih liuz nor, yie zoux ziangx kuv kuv nyei. Ninh mv zoux gong nyei hnoi yie mbuo cingx daaih nyanc. Zoux gong nyei hnoi naaic mv nyanc. Yietc ndunh funx yietc ndunh nyei oc. Naaiv gengh kuv oc. Ginv orv nzueic nzueic naaiv nyanc hnangv. Orv mv nzueic naaic mv nyanc. Mbuo mienh gorngv gouv, mv duqv naaiv duqv. Maaih liangx maaih ndeic yaac hnaangx yaac maaih nyanc nyei. Mbuo mienh naaiv daaih gaux nyungc deic-bung, daaih hnangv gorngv nor, mbuo jienh hnangv oc. Mbuo jienh hnangv. Gorngv lueic nor, mv duqv nyanc loh, yie haiz jienh liuz naaic mbuo mingh maaic gong oc. Mingh maaic gong daaih liuz mbuo duqv nyaanh daaih liuz aeqv, maaiz nyanc niaa, yaac kuv ndongc haaix yaac daaih mv nzauh aqv ni. Mbuo mienh naaiv, mbuo jienh hnangv, gorngv lueic nor. Nitv duqv kungx kuv yietc benx hiuv loh. Se mangc gaax mbuo, mangc gaax gorx nyei dorn, ninh heuc gorx nyei dorn nor. Sieqv dorn nor heuc maa nyei sieqv. Se guaih lapc jienv ziqv mangc gaax deix hnangv nor. Mbuo zoux deix kuv nyei, yie naaiv mingh nor, yie zoux nyanc jienv mienh loh. Yietc hnoi nyanc dungz, yietc hnoi nyanc ngongh, yietc hnoi nyanc jai, yietc hnoi nyanc aapv. Mangc gaax oc. Zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, nyanc jienv mingh. Mangc gaax haaix nyungc gauh. Aengx mingh nzaaux yiemc oc. Aengx mingh nzaaux yiemc daaih liuz, zoux nqaai mingh. Gaax mangc yie ipv oc. Naaiv yie nzaaux ziangx daaih yie louc jienv naaiv. Yie louc jienv naaiv liuz dangh, mbuo mangc gaax yie hnangv nor zoux. An haaix nyungc beiv orqc. Zoux daaih yietc hnoi i hnoi, buo hnoi, zuov auv dingh gong wuov hnoi yie zorqv daaih ziqv nyanc. Maaih yie ipv orv nzuonx. Yie zorqv hnaangx jienv. An deix baeqc nuov. An deix gen mbu'lorc. Naaiv ninh gorngv jiex ziangh hoc nor baac. Liuz nor, an dien nzauv. Liuz, naaiv yie gorngv za'nqaang naaic, maaih za'nqaang ni. Mbuo deix sung jienv. Kaeqv deix za'nqaang. Naaiv zorqv deix lapc jienv an jieqv deix ganh slengx naaiv. Ganh zoux deix kuv deix. Norm ziangx mbuo an jieqv. Gaatv deix norm za'nqaang daaih biei jienv lapc. Gaeqv se norm deix jienv daaih liuz nyanc. Nanv torng jienv. Zuov dangh auv maaih gaeqv za'nqaang daaih, aengx gaatv dien za'nqaang daaih an jienv. Nyanc mv duqv loh, ndau ndie mbuo nyanc mv duqv nyuoqc ndau kuv diex nyanc mv duqv. Nzauh, nzauh. Za'nqaang, za'nqaang. Gaatv za'nqaang an jienv liuz, Heuc ninh ga'yie beu jienv orv. Yie zorqv nqaai daaih taux daaih, beu jienv, beu jienv dapv jienv mbuoqc. An jienv ndau, an jienv freezer mborqc orqc. An freezer fai. Zoux mangc gaax oc. Kuv nyei lorqc, yie duqv kuv nyei lorqc baac. Aqc nyei lorqc, ga'naaiv kuv nyei daaih aqc. Yie mbuo maaih norm dorh nzauc dorn nor faix nyei, deix jeiv mingh zorqv daaih, zorqv taanx, zorqv gaeqv topv jienv buov daaih naaiv. Zueiz jienv i hmuangv, zueiz jienv ndau klen, zuoqc zorqv daaih nyanc aqv, zuoqc zorqv daaih nyanc. Mv zuqc maaih ga'yie njunc jienv. Bitv naaiv gaax normh daaih. Liouh jienv jangv nyei, naaiv zoux muonc daic ziqv, naaiv benx ziqv aqv naaiv. Ninh se laatc jienv cou deix mborqc. Da'kuaaiv i kuaaiv daux jienv mbu'lorqc, ga'gaatv muonc nzengc naaiv benx ziqv aqv. Jangx haaix jiex. Duqv zuotc gaax duqv laatc zaav maiv naaiv. Ba'laqc an duqv camv cung naaic hnangv kuv aqv. Gaux nyei, gaengh junc. Nzauh dingc nyei naaiv gengh. Junc junc zietc nyei, zietc nyei liuz dangh zorqv dapv bieqc naaiv za'gengh daaih. Zoux i njunc duqv duqv hnangv, mingh hietv ndaaih zoqc aqv. Dangh zoux njunc, zoux buo njunc. Se jaa zoux i njunc, daaih zoux i njunc duqv lorqc, dangh zoux njunc naaiv. Nor naaic mbuo. Zietc. Zietc nyei maaih baeng daaih zietc. Zietc haic nyei. Guaix gorngv. Maiv zeiz. Zorqv dapv bieqc. Zorqv dapv jienv gaeqv zuqc mbuoqc, zorqv njunc njunc jienv naaiv. Buo baeng zanc dapv jienv liuz njunc njunc jienv liuz. Mangc gaax deix duqv orv nor zoux oc, zorqv jiex oc, yie maiv idea oc. O, muoz-doic naaiv, mv deix orv naaiv bun hnoi yie zorqv daaih wuov, auv maaiz duqv deix saeng mbungv daaih bun yie daaih liuz yie, yie zorqv daaih laapc, yie laapc daaih yie ipv jienv naaiv ih ndorm ih hnoi yie zorqv daaih mangc gaax, kuv ndongc haaix oc. Nor yie laapc daaih njunh duqv buo ndunh. Yie zorqv ndunh daaih ziqv ndaangc. Zorqv ndunh daaih ziqv ndaangc liuz nyanc mangc gaax hnangv nor liuz. Gorngv zinh nor nzeix maaih jienv hnaangx nor haaix nor nzeix maiv nangc benx oc. Yie daaih dapv jienv yie norm, yie dapv jienv norm, daaih yie koi. Auv zoux gong, auv norm taux aqv. Haiz ndaang gau, haiz ndaang nyei. Benx daaih hnangv nor oc. Dongh saeng-mbungv oc. Yietc i buo biei biaa juqv siec ndunh. Siec ndunh. Ziqv daaih nqoi yangh nyei daaih. Kuv lorz, dingc nor mbuo zuotc jei nyungc zoux. Gorngv mv kuv liuz nor, mv zuotc aqv. Yie ganh daav zeix zoux dieh nyungc nyanc oc. Yie ziqv. Liuz air fryer nor, heuc gaengh benx nor, naaiv daaih nzauc naaiv. Naaiv sung 350. 350 degree oc. 15 นาที liuz dangh yie aengx naaiv zuqc set camv nyei beiv lorqc. Daaih 20. 20 liuz gorngv mv zuoqc liuz daaih aengx ganh zoux, aengx ziqv, aengx zatv 15 orqc, benx 35 daaih zuoqc. Ok, hnangv nor, mbuo muoz-doic mangc gaax dangh. Dangh yie zorqv daaih zin, zorqv daaih mangc gaax ndongc haaix nyei kuv oc. Mangc gaax ndongc haaix nyei yangh fai mv yangh oc. Hello, muoz-doic, mangc gaax, mangc gaax naaiv. Gengh kuv dingc loh oc. Mangc gaax nqoi yangh nyei. O, kuv oc, kuv oc. Gengh kuv, gengh kuv. Ih hnoi yie zoux camv deix daaih, tengx mbuo daaih caux yie nyanc oc. Ga'naaiv gengh kuv haic nyei, yie mbienv mienh bun ziqv dangh. Se zuoqc loh, zuoqc, zuoqc kuv dingc aqv. Ga'sie maaih mienh jienh zoux mangc gaax naaiv. Maaih maaih daaih mangc gaax naaiv, nzueic nzueic gaax. Kuv dingc oc. Daaih yie mbienv bun ziqv dangh. Yie mbienv mv bung daaih, aengx ziqv dangh, aengx ziqv 10 minutes liuz duqv nyanc aqv. 10 minutes oc, mangc oc, mangc oc, yie mbienv bung ziqv dangh. 10 minutes liuz daaih zorqv daaih fungx diuv, fungx daaix buov yorc, สีส้ม daaix buov yorc, hopv lauz mbie Pepsi. Kuv dingc aqv. Hopv lauz mbie caux Dr Pepper, yie hopv duqv dongh naaic deix aqv oc. Ok, dangh ziux bun mbuo mangc.